Ngo amin Nabam Tada, ngo Ronaldinho hon sol interview natane. Ho gam nul ga nyuru ngam machis kati laga ho hale taya to. Me sol algab hal bela mingyo to logo yupia nampum ilin jipa. Ho lagab la so ha nam ilin du suma barang ka ego ej pade. Hoga ke me ga go namam kam te kanya tuj. First ngo hok betai kun Altus. Kolga ajin ngul sekeja dapa tupa kuma. Oh, no football sam hogup sorop kunam? Ngo tu have ene nampum tolo football dok ma rongo tapam ya al lagap dunyo kuna dunyo kuna ngo dula pakunna. Tapa kolom putu sot sot nyat kul ba nale belek apa apa. Ngule ho lagap sonyo te panna. Ho ko ko so mecha mecha toka pe kum lail. 10-20 toka ham nyil nyilai ngule. Tolo bolo alai ilai chi pukar lai. Ho football pugra panna ngo. Ham kalam football gol muil be chana me nam si kak na me volleyball go kunyi. Hamun kalam ukin si duka tu kuna me. Lek dap son dukup nyi kuma. Ho modo tungul ala kam batai bida alam nyi te pake batar tu hindum nyi kuma. Ajin ngo sija beb nyi lo kam sunyi sol ngo sola dukup. Subscribe my YouTube channel. Subscribe my YouTube channel bolo na. Subscribe my YouTube channel. Subscribe my YouTube channel. Haan, easy. Subscribe my YouTube channel. Subscribe my YouTube channel. Subscribe my YouTube channel. Subscribe, subscribe naki? Subscribe my YouTube channel. Subscribe YouTube channel. Comment kijiye. Subscribe my YouTube channel. Haan?